Pasaltha Hrangchhunga Bung kanan chiar le dona Bung khatna le Bung hina kanon chiar to akhan du thu sam lo na lai le ngai thak khar salai a nual maya uluk taka chiar han tum po hian ti sual thin kani na hi alo lang le tlat mai thina chu wangin in mi riat thiam na hi ka ngai hle ani ti kamin no riat sak mai ula he thu min lo ngai thak sak tu zong te chunga amasa in lom thu kan soi le du a like min lo pe a comment na lama ka phu lova min lo fak der te hi kalom ema ka thu chiar kan ngai thak le hian hanin fak der tura che that na lai hi a lo hle in ka ria a ma se tang so tur te le a thu kan chiar ma ba kan lo chang renge ti thu te kan mu le kan don hian min ti phur zual me mani ti kha kan soi du a tin he thon thuling hi arem chan dan ta na min lo ti dar sak zel tur khan kan ngen le ringot mai chuwa na subscribe lo te khanina min lo subscribe sak zel tur te po in kan ngen du bok chu ani Pasaltha Hrangchhunga Bung na chuta thloi dang lam thiam te chu sir walung ruala di chai rel ang maya in kopremin lalmual ama chuan anon in son pheive del maya lal le upa thut khom na lam te po omhle le thei big lovin ke chepremin an lo su ve luwa hemini zet zong an lim tlang hle mai sakei lu ai an zo nu chuan bur pui kho buan chak chu zongin an ho lui maya vai chun pon hai zola an han in buan tak chu ho le in fui that thom nen an mit na tleitla ngei mai atop lama chuan a chak pathum sekola le suak lian le Hrangchhunga thian pa zaka pa rol thar zolbuk lakai lo te chu an nita heta khobuan chak an zon na hian sakeina aban alo ham thler saka wanga telve theilo Hrangchhunga chu thaza ti hriat tak mai hian alo in hum ru tung maya athian pa zaka pan mi abuan lai de chuan alo tang velu tuk chu aban pom sakei ham sakna bolpu in uluk taka atum sak atang chuan thisen te chu alo luang chok le tuam maya bor pui kho buan chak sekola le suak lian te hi hei nel na hian mi puirin kai kha an ni a sekola phei hi chu khwal thang hat ko pa in buan chak kha ani suak lian la palian taka soi tur ni lo ma se atora tha in azuan azang theu hle maya zaka pa ero hein elna hian turin ma hlo lovin etia in puan chakte zinga atel thei hi mi puimak ti a hlo hle maya mi pathum te zinga in puan ma satur an han po chuan suak lian le zaka pachu in puan ma satur chuan an pot fu tatlat mai chuta le fowai chhun chu hai rual le in zaka pa le suak lian ta chu an puan vena in cher dun ra nin valu pa chuan khaile a han ti le thot maya puilo dur kara chuan an in choi kan tum ve a tan anan la tak bai chu fawai te chu aleng dat le ta chuai maya zaka pa chuan atha zong som khomin aban le nungzang ti saphiar kalpong tol ko patangin suak lian chu aphoi kang ta zok mai le mi puimak ti lutuk awna chang hrelo chu an re duak maya chuta Hrangchhunga chu lo awin akange thian pa zaka pa achake alo ti ta ka chuan mi puilam po chu lo har chuak phut in kut beng le durin zaka patan pol te chu an huna chuan an lo zuang zok maya suak lian chuan zaka pa rol thar tir te laka chuan lom atum lo kher maya an puan ven an in man le chia chuan val upa chuan khaile ati rual chia chuan suak le na chu lo chewatin le ati le zaka pa chu phoi kang tanol maya
zaka papo in ring man lo le ati ngai na khelo chu anui khi vur ringot maya mipui lama tanga kut beng thom le au thom chu a thadar dar le mai valupa ro lo ra chu lo tungin khaile a tho thum na tran liang o heta a chak zok zok chuan sekola an buan le don ani ti a au lo chung chuan zaka pale suak lian ate pani an thian te na che dan tur an lo hril mol lai chu a han ena zaka papo a thian pa rang chu nga chuan suak lian a che dan ngun taka lo thlir ani boka chet lak dan chu a hril ngun mol hle maya fawai chhun thleng zui chung chuan phim kurna lo tur chuan a hril mol maya an puan ven ve a in man le in chau zok ni tum lo ve ta chu an in ring dun ran hle mai wal upa in khaile ati rual chia chuan chet sual tum lo ve chu an in el le ta tu tuang maya suak le na chuan zaka pa kai zalama ake chephein el tluk tumin a khup an toma suak le na tum chu zaka pa chuan alo man rang ngei mai suak lian dai khal na ake dinglam chu herrema el tluk tum taka suak lianan tran alalai chu a thei to pa tran lo la ve in zaka pa chuan a choi kang ta vu mai le mipui auri chu a ring rem hle maya suak le na chuan khai zaka i chak hle mai katlo me he tiang rol thar buan chak bor pui khuwa ina kan lo kol reng hi ka chuang hle mai chati pa chuan chibai anin buk lo pa zaka pa chuan usuak no pangjok te la thlem da ni thiam hle mai khomi te muwa zak taka min siam lo hi kalom nu tukania o a han ti a reilo te chola in buan an han tran le don chuan sekola chuan eng tiang taka chak nge ani ti hriat adu in hetianga rol thar thanga tak mai an lo nei reng mai chu ariru takin alom hle a sekola chuan sekola hian awang lai hun mang chowin reilo te a kumpi te lo tamin a tha te hian zu hun te alaron nei don ti hi a hret lang vek maya ma se chuti huna po in buana kher chuan bor pui khoping hi adai ngai don lo ni ti zaka pachet zia amu hian alom ril ru hle a zaka pachu loading chuakin khwal thang hat khopa in buan chak sekola chu ne don lo ani ti in threng ma se buan ve nge angai si a nui vur pa chuan naute buan in o ti in sekola chu awathle khu a sekola chuan nilove a khwal buan ngatin le nui khisu nga lo ti chuan an pani chuan anin nui vur maya an puan ven ko nga in chel ve nu chuan wal upa ro lu ra chuan sekola mel pa chuan kan rol thara hi eng ang taka tha nei nge ani dim na tel mi lovin han buan te le nangpo zakap heng huna hian ai upa jok te za na hi ti lan angai mi lo nia nui hu pa a lo ti in khaile in ring mo ti a an ban ve chel pa in khaile a han ti chia chuan in buan te pani chu an tang dun ngal rep hle mai an tak saphiar ti rol kal pong tol khopa an tang chu fawai chun te chu aleng chung mai le thom vunga chuan zaka pa chu ake ding lama dai khalin tuk tum om taka akonga ko chu arwala zaka pa po in keutluk atumani ti loman thiam ngalin ake chu alo chep rem ve a chu ti lai tak chuan thom vunga chu sekola chuan zaka pa chu a choi kang ta vu mai mi pui lo au durin an ron ho le lui maya then khatin sekola tia lo au polan oma then khat zaka pa lo tan polin zaka pa tia lo awin anin chhon thadon lom hle mai a tho ni na anan tan le chu in choi kan nge tuma
han in man le chu thoma tha in ri thei zong ari emoti mai turin lalmual chu a hing dur mai le in buan te pani la chu mipuin an lo aw tang emoti mai turin an in el le tatia tiang mai le sekolan el thuk tuma tran a han la le lai tak chu zaka pachuan lo choi dok ta zuk mai le thoma tha hem kher mai a tho thum nan han tran le chu sekola chu a fim khur hle maya zaka parol thar zolbu po la kai lo heti tak maya tha a han nga chu mak ati in ading chuak lo zo ka atang thayani ti in hreran in khonge thei to pin tran itangang o ti aw tu turin nu ma lo nei thatange nge chuan zaka pachu choi kangin nung lama chuan abin tadur mai mipui ho lui kara chuan sekola chu zaka palama tlan phein kai tho wat pa chuan ina em kanaw hetianga nangma anga chakhi lu sei farin de zinga hian an om ho lovang le ka buan to a chuan de ilakhir bere ti pa chuan a han kai thowa zaka pa chuan na love voi khat min hla thlema wang khan kalom hle mai ti pa chuan chibai anin bu dun lo pa hun le ni liam ze lin bur pui khuwa po in awang lai ni amang chho me zela an lal ro rel thiam na le fin na awanga kho khana tanga he koron bo tu pem thar lo pun bel zelin pem thar te chunga an lo ti thin in sak le in lo sak po khotlang chuan an thok lui zela chum chia le pem thar an lo pem kuma thlo ma keu ve man lo te chu fathang olin an kholal savunga ro rel thiam na le rem hriat na te chuan an khotlang ram lu seilal beng athleng na sa hle mai Hrangchhunga po langwal zolbu kai rual aron ni meu chuan azia chu adang sot le maya in lam ai ma in ram lama chuan ahun amang tam zok emo ti thei tur hial in apu soilua chuan a hruai na sa a thian pa zaka pa po Hrangchhung mei fiam thua an no ti hial ni in khoi ki pa po chuak se anin zui chota apu soilua chuan ram lama nun chan zir tirin in sual le fei kho thalka te chu abei pui ngun thin le maya Hrangchhunga hi no phang thing noi fom rual ani atanga alo hrat em in sual te chu apu in azir tir thang phei hi chuan in sual tur khuanun alo duan emoti mai tur kophian in sual te chu athiam hle maya ram nuaya nun chan zira zaka panena anhan in sual fiam te hi in sual fiam an ni ti hrelowa lo mut rutu chu om ngat se lo te chua thot na tur kopa kut anin thak hi mu tur atam mutang le khom ma chem panga anhan in sual fiam te hi vung bir ber le thisen in chua chang te hi atamin an ma ni lo en tu pasaltha soiloi po lo thot chang hi anei fo thina luidung chang el mun zol thalai deuh te chu sai rual chen na emoti mai tu kopin an suwa sam na sa in ralulak zirin zaka panen hian chang el mun zau tak te chu reilo te an mam le pul thina Hrangchhunga no pan laya tanga lungvom hrat avom phak china atum thel ngai lo ti an no pang dang tena an lo soi fo thina chu apu soiloi nena feikho anhanin zirti meu chu in zirti rei angai lo hle mai rei lo te alungvom thiam tuk zetin feikho chu aron thiam tamai renga liking thing lon lai te chu mau fei mangin akil bet chat thei tamaya apu soiloi chuan arilu tak chuan atu te pani chu achuangin hriam hrei an man thiam dan le an ma nia theina sang tak oma hi eng ang takin nge an ron than chua pui don ti chu aril ru in asuang tu arau rawa Hrangchhunga da thian dunin zolbu an kai don zan meu chuan
hu phur bok si chak bok si nen a thian pa zaka panen chuan in enin engma soitu hrelo chuan anin nui le ringot thina leng len ar khuan hun vela chuan upa soi loyal lal in chuang kai chu lo ho in kongkhar aron kan rual ruala tong chuang ngalin taite zolbuk kai tur chuan in pe to em kan lal savunga fapa lal nguran in ruala zolbuk kai ve adu ani chu in siamta ula lal ngura som pa in zolbuk chu ka han kai pui te ang cheu kan lal fapa ngura zet ki jong apa aphok fu in lal fapa ani na lang le lawa akosak thin na hian khotual mi te nel a hlo in nu naw le kum lo bi tam deuh te thlenga nel ron a hlo dana hian buar pui khuwa hi kan la thang thui don khop mai ti in ati ti ngal bora upa soiloi chuan atu te pani le lal fapa lal ngura chu zolbu bo bel liam chu bo bel chu bo liam puin kha le bel wala wal sati ave mai ten zolbu kan ron ka ye khual ena min en lo tur le ke thei doma min lo dom kan nga ye ti pa chuan zolbuk chung chu apen lu pui nga la wal upa ro lu ra chuan lo chhon patin e khai kan pasal tha le atu te ni reng la chuan ha kan lal fapa ngura te lai zolbuk lam chu kan van phui sui sot don vele in mutbu da na lai tur kha in du na lai ber in thang theyang zolbuk kai tharte du sakna kan ti lan ve thei to mut na nuam lai thlan tir hi kan lo ti thin da na ni e in thlung hau suang chu ka pasoi meilum lam hi min lo kil pui te khai ti in phur takin alo chhon zunga akil sir or lai chu in Hrangchhunga chuan helai hi midang mutna ani lem lo chuan kan mutbu hi kan lo da ve ange ti pa chuan amut bu chu da in ama mutbu chu ngeng run chung chuan thut mun arema a thian te pani chuan Hrangchhunga sir lama chuan ron da ve in thut mun chu an ron rem ve nga la upasoi loi chuan atu ten alai lumlai thlang lova akil sir lam an thlang chu alom ril ru hle a hetianga zolbuk kai thar mut buda na tura an lo thlan tir na chana hi heng rol thar te hian engril ru nge an put ti hi heng mut burem na hian an lo en thin wang ani leng hon ar khuan ma deuh atang chuan tangwal zolbuk riak te po lo hotanin an zinga lal fapa le Hrangchhunga te thian dun zolbuk lo kai an hmu chuan ngur dola chuan e khai zan in chu in fiam pui tur ka nei don awa ang ve laktuk jing chu pon thua min tel sak tu tur ka nei le don ani hi ti pa chuan tham lo mel zatian Hrangchhunga te chu a han mela ngur dola mi zia lo hre chiang em tu Hrangchhunga chuan e khai udol ke ni jong buan tlak kan ni lo ve ilaka te chuan kan chanin mai an chan pot luk nang alo ti ve thuaya ngur dola chu tong kam chuan ati phur ta emoti mai turin indu emo du lo emo ka buan pa saber don chu indim doi na hi ka thiam lo lampang tak ani si a in chan fe chu anga yang chapo mel zeta ti pa chuan anui thlerang duaya upa soiloi chuan ngur dolan chutia atu te thamlo zeta alo tong kum chu chapo lu tu khi chu apoyani i chawate hi tu tenge an ni ti zong ti hriala zong i kambu kha i rut le du nge yang tiril ru in apa loka thil khleng tu muchak chuan meilum ailai chu in siam thasut sutin meilum lam kap kalak chuan ngoi rengin alo thu a leng len ar ron kuang thlia ta ka chuan zolbuk riak langwal ho po chu zolbuk ron kai kim to in zolbuk kai tharte in fiam pui chak chuan an rita hut maya wal upa ro lura chu ronding chuakin haile
hei zanin chu rol thar infiam pui tur kan nei mai kan zolbuk dana nimiau si a kan rol thar zolbuk ron kai thar te po in hriat thiam ve mai hi atulani a han ti a ron tong chhun zom le in mani luka khan khobuan chak kan zon na a khan zakapa i telin kan khobuan chak pani na aron hau tlat maya a thapek dan le a hne atele a hne lo te thlingin kan hrevek to boka zanina hi chuan a ola kan tantir thei tantir mai hi a tha kan ti em a han ti lo lawa tlangwal te chuan ani kha chu oro se infiam pui tur dang kan nei tho lom an lo ti cleara wal upa ro lurabuk chuan ole a tha e thu dang le lokin hei lalfapa in zolbu karon kai ve a ani po hi kan ol tir thei mayem ti in zo na a han siam le a lalfapa me zolbu ka lo buan chu ti lo mai ni se ti hi upasoi loi ne na an lo ruam man na kha ani a lalngur chuan enge ma soi tur nei ni om taka lo ang zuawin ngur dola lo tong chuan athil soi tum po chu aron thul tir rangkher mai zolbu thlengin lalfapa ani na achom lu thei lowang kanin tlukla na tur mun zok ani an pani hian kabuan anga naktu ka pakatin kapun thu atel anga atuk le pakatin ti pa chuan aron pen chuak nga la tlangwal ho po chuan engtia ti chi nge ti hrelo zet chuan anin en ho ho loma lalfapa meu lo buan chu ni mevin an hresi lo ngur dola soi chu dikti an lo om nuam bok nen ngur dola pa hi nei thonga ani a kho chak sum dong zuin eng tin tin emo reife athang kwal nuwa alo ho le chu thi le dar eng tin nge anei ti bo hriat lo hian alo hon teu maya ama chapo sa to na kalain athil nei chuan a chapo na chu a bel cha emoti mai tur hian abula om te hi a ha thlakin buar pui khomi atu tema hian khing du lovin an lo tha en liam mai kha ani a apa phok fu zet hian ngur dola po hi a chapovin a tor hlel om thin re nga angam lo zong le ni a in rin lo te laka hi chuan a in rol du ngai mi alova ni a in rin le kum lama po no pang tha lamang thiam vak lo te tura arin te chu lo chovin wal upa te ngai dan per ro khophian alo buan thina hetia Hrangchhunga te zolbuk lo kai po hi ne in ringin alo chou kha ani a lalngur chu rondingin udola soi kha adikani zolbuk hi lalfapa kani awanga ron kai kani hau lawania aminga tlangwal ni ve ta form chu tlangwal ti tur le anton angte tonga ti turin zolbuk hi lo kai kani chu wangin in buana po hian min ol thei lowang ading changzo ka katang don lo ti hi ka in hria a lalfapa kani awanga min buan lo ani vai zongin buar pui hian lalfapa neb le lo tak hi in nei reng mai dona sin katana inzirna tur mun lalfapa anga kalo thut reng mai zongin engma thiam nei lo hian ka omtlo rengon mai don sin a han ti a wal upa ro lu ra chuan an lalfapa lalngura tu soi chu a hriat chuan dik ati in lalfapa ani awanga lo hum le thatho angaya po ni se lo ol tir zel mai chuan sa le ral laka anu fum pha the ni ti hria in ni e in buan fiam na mai lom lalfapa te chu atu te pon lo buan se buan dan tok te chu an hai tup lowang sai lo lal jedik tak chu ani e ti ril ru pu chuan ti ril ru pa chuan a phun nia pa khai o ani le in buan chu tran don ang miang in ti tlang nel na in buan kan ni ti hrenengin in tha in chu don nia a han ti a in buan tur ten an puan ven kong an in man sak ve in
val upa in khai le a han ti ve le chuan ngur dola chuan alo tum lok ang ngei chuan lalfapa lalngur chu a choi kang ta thut maya nunglama chuan abin ta thuai mai zolbuk chunga tlangwal te chuan ngur dola hian lalfapa lalngur hi a hne dona ni ti hreng ma se nunglama in vor bin em khop tur chuan an lo ring lova an lo ring bik lo nge an e thut maya lalngur chuan in buan na turan lo zu lam chu bai ai chung chuan aron pan phei le a ngur dola chuan a puan bi kong chu konga lo man sak le chu atum lai tak chuan o thum zoi fia tak maya ake ani atina pal tlat mai i buan tho tur ka ni a i lo tlak thoi jok te ang ti pa a puan bi ron man sak chat tu chu tunge ani ti a redon ta chutia ngam tak maya a puan ven kong ron man sak tu chu enin nawa i thil ti hi rechiang meumo rol thar khotual mi ma ni la khol buanin nia ka buan don che in chirna thu min hril lo hra ka be sei nui war chung chuan a han ti a zadola hian heng rol thar zolbuk lo kai te hi engtika ma an buan ngam le to lo tur le an lo hlen pha rok na tura atha top lo chhuat chu atumani a midang te mu a thiam chan atum na mel mai thin rim mel in sum tak chu Hrangchhunga mit meng fing zet chuan a mu mai lo hle maya an puan ven a in man ve in val upa ro lura chuan khaile a han ti tuara ngur dola chu thei to patang ngalin Hrangchhunga chu phoi kan a han tuma a phoi kan tuma chu zolbuk chuat le ake a in char ta emoti mai turin chet po a chei lo chuan a ding khong ta teu maya tlangwal ho chu lo ho durin a thenin zolbuk bang te chu an lo peng ri dur maya ngur do la thin rim lom la bok si chuan thapui chua mevin tran an la thale a ngur do la chuan a ban tha chak na le a dar panga dokan tuma a bei ngial nu po chuan Hrangchhunga chu nge a nge tel emoti mai turin a ding khong au reng maya ngur do la beidong ti ngai na hrelo sak bok si chuan e khai ka buan chi ni lo top mai ka tlom ni te se ram huai na lu khunga niang etianga om nget thei chu hring mi po vani su va buan ve ma te uti in amut buwa chuan thutung runin angai na hriat lo mel zeta hoi kualin aza zel chu zalo deuh chuan anui then songa langwal ho la an thom a tha in ngur dolan a buan lai ti ngai na hrelowa akal san tangot chu an nui boma hol ke sak chiang kher maya a then te chu nui le topin an khek roi maya ram huai na lu khu ka niang ati lai te chu lafu in val upa ro lura meu po nan ngok dot khopa nui butlo lokin kan ngur dola mai chu o ti in zolbuk chuat te chu anui na sat tuk chuan a beng thlora upa soiloya po chu athil mu chuan anui ati za ve ngang aniang alo khi ve suk maya Hrangchhunga la zolbuk chuata lading rangin a chet ve ma a buan puipa in atlom san chu hril hai si nui za rubok si nen alo khi ve suk boka atira boruak atante lu nen atop lama mitui tlaphunga ngur dola wanga an nui tlang le chu zolbuk boruak up chu ati jang khai tha ta phiana wal upa chu loading chuakin nui zala insum ti hriat tak chung chuan khaile naute insum to teng zan in zet zong rol thar zolbuk kai thar ten min tlom chiang hle mai a han ti lai chuan ngur dola chuan a khong em ba buan ve ula in hremayang ala ron ti ta dewa tlangwal nui za top lam to te chu ron nui thale in nui ri nen
nui chuak tha hlei thei lo auri nen zolbuk chu alu khat ne dur dur hle mai nui ri atop ta mo ti a chuan wal upa ro lurabuk chuan kan rol thar te po kan ti hril hai zo mai dona lo mo le eng po ni se in puan chu zanin tan chuan du tok phut ila zan rei lam lama kan han nui vak vak mai chu kan thom lo hre patan mi kan ti hril hai lu tuk palange zolbuk lo kai thar te le khol buan tur hi tun mai ni lo hian kan la nei don chowa hetia zolbuk lo kai thar te le khwal kan lo buan thin na chan hi kan hriat non fo hi a tha in ka hria a zolbuka hian thin rim mai senin tu ma kan ma chon tur ani lova mi an tlang nel nan le kan zinga ngai ngam taka an om thei na na in buan hi nei kan ni ti hi reng ila apoimo mai chuti rual chuan heng kan in buan fiam na a hian tunge chak jok don ti hi kan zon ani fo thina wangin thei to pero kan chua zel a tha ani a ne tu emo a chan che zoka po tang thei vek kan ni a in buan a zo rualin kan in buan bu ro khi kan zo tir ve ngal thiam hi mi pa te ti dan tur ani bok ani tikhan mutbu te kha kai phar ila mut isiam to mai tiang u a han ti a mutbu te chu kai pharin mut zai an rel ta a chutia an mut tan chia tia mu hil ma zual te an ron nar ku tan vela chuan vok na tur ngek vong le sa atla e ti a mangang aw an hretatlat mai le zolbu ka riak langwal ho te chu a hrema sa apiang tho chuak ngalin Hrangchhunga te thian za ho po chuan an lukham bula an samhim da chu vatin zolbuk atangat lan chua chu an rual ngala veng thlang lampan chuan an tlan du thatapur pura thom lo chua na hun an juk thlen me chuan an thil mu chuan abara khai na sa hle mai pu chuna te vok tam hnuai lum lai chu a lo pok chu engsa nge ti hriat lo hian azak ton tona chemzum ma vi na nu ma ni om tak hian in mai te a hun thum ton tona chunin chung thil zuma a chun na chuan a ha ma hong ti hriat tak hian thisen duk tak mai chu a lo chuak tam hle maya vok an juk mu na la chu pu chuna te in atanga lungvom phak om vela la chua lam khan chung lungpui hnuaya chuan a ko chung in phor fai vekin an juk mule mai si a khoi tu nu ma atang chuan mi hring ti nge ani sakei ni ang ti chu rin thiam har sa an ti tlang le a langwal then khatte chu ron thlen belin an mei cherken te chu an han siam eng thadewa a khoi tu hian khoye molaya hian nu ma te a nut chem ti in mei enga chuan chiang zoka an han en le ngial nu po chuan nu ma mu zui tur om tamia lo mai chu mak an ti in tlangwal then khat doi jep te chu an ti rila lo na chuan ron manin an khabe te chu ein khong tan ti tamaya sapui khoi ani hanti don se azak ton tona mun thum la ya zum takina avi lu na a hian sakei nu ma chu ani thei in an ring box si lo mi hring ti aniang ani ange hanti don se anu ma tang tele vok ko chung in phor na a thisen far mu tu ro om mi lo mai te chu mak an ti in an ril ru in arbo azong na salom ple maya an zinga patling lo tel ve te chuan eng po ni se hei zan thil te ani si a anu hi chui nga lang ti po ni ila vok la tu ber la akhuang cher bo mak ngoi bok si ne vok ruang hi hlom ila khowar lama nu chui tur in i thok thale jok mai teng u khai an ti chuan vok ruang chu zonin an kir santa a tikhan bung thum na anan chiar zo le a su yang khanin riat thiam lok lai te polo ve le mai thei bokani le ka chiar hi har sa ka thi deu thina
chia ngai thla tu te zong zong te va in an tha le